Nyang dara-dara lé lôn pingat, enteuk baru lôn peugah keu gurée geutanyoe ngon Teungku Imum. Nyoe keu adék lôn lé. Ya, ban. Idroeneuh ka na nyang ka neumeutunangan, reuncana keuneuk meukeuluwarga. Tolong perhatikan. Calon linto, walau le péng cit neukalon, nyoe bos chip nyoe. Meunyoe bos chip nyan bék tem phon kon. Bék neutem adoe meutuwah. Pakon? Karena bos chip jeuet keu lakoe droeneuh malam phon watée neuéh dua neuh rhot manikam gobnyan lam kandungan droeneuh jeuet keu aneuk miet, watée lahé peue aneuk? Aneuk chip. Nyan tinggai teuk uroe nyoe taturi ureuëng tahôi kiban bang chip. Ya, nya, aneuk, soe nan ya, tapeukawen aneuk boh ju ben chip. Takheun meunan tu supaya teupoh ibayeue. Alian kepada gurée-gurée lôn kan, yang menjadi imum atau perangkat desa pada umumnya. Watée lahé aneuk miet nyang tigam nyan kana, lahé aneuk miet kan yak marhaban bak geutanyoe. Nyang bék jak boh-boh su teuh. Marhaban ya, marhaban ya. Nyan na iteubi kuboh babah hék, mudah-mudahan amphon karena. Cok ju aneuk miet lingko ju cap, cip, cap, cip, cap, cap, cip, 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 cip. Watée ka hék, hék lé tamusu takheun bak awak nyoe, buka pintoe likot kupeupo luwa gidong lé moto ngak tiga cip. Nyang meunan cara jih han ék tak boh-boh su nyang keunan dah hék tem marhaban nyan. Nyang hék dah teumike dub noe ka Aceh, ya Allah, Tuhanku, mantong lalée geutanyoe bak judi. Tameu'en judi, tapuwoe péng, tajok keu aneuk, tajok keu peurumoh. Peue hana lé pikeran, nyoe nyang peureulée keuneuk tanyong nyan. Hana lé pikeran teuh untuk tabi nafakah hareuem keupada aneuk peurumoh. Ho taba utak teuka. Bék lé, ini bukan, ilôn, batée lôn kheun meunoe keu ureuëng gampông nyoe, bék salah, teuka neujak preh lôn dewo. Kan, keu ureuëng gampông nyoe, lôn deungoe hubungan nyoe. Gampông Langét. Ya, meunan. Neupike teuh tapeugah meunan, kaya geuh teungku nyan, kaya geuh, kaya, kaci preh, kaci ya. Kupupok keuh han, kupicet bu mupiret bu maté keuh, musoh agama. Abéh nyoe kupeugah, teungoh talawan gob, droe keu droe teuh jeuet keu musoh droe teuh lom. Hana cak. Tolonglah aduen-aduen lôn nyang meutuwah nyang berbahagia. Watée lôn peugah lagée nyoe dum ék gasa nyoe, tujuan dalam hati ialah untuk merangkul kembali, tinggalkan judi atau kemaksiatan lainnya. Bersamalah para alim ulama. Jak bak meulasah teupat watée. Sesungguh jih kita menyatukan tapeugét peumersatu. Persatuan geutanyoe umat Islam ini akan menggentarkan Yahudi. Kafé yoi. Pakon ureuëng nyoe kabeh bicah-bicah nyoe saboh-boh saho tu. Nyoe lagée nyoe galak that kafé. Seolah-olah membuka peluang pintu masuk bagi kafé nyang uroe nyoe dum ka di Aceh. Sampai-sampai peunikaman, itop pendakwah, ka beurani gob uroe nyoe. Kenapa? Itulah ka leupah uet itanyoe péng gob. Gob peue ineuk peugah ureuëng seolah-olah hana lé soe bantah, hana lé soe tegur, hana lé nyang beuhe. Nyoe kheueh akibat mi meutuwah ayah nyang berbahagia. Maka mi neujaga sinyak-sinyak geutanyoe pih lagée nyan. Ha? Poh 8 gadôh aneuk teuh, tatanyong lah. Tanyoe ayah pih lagée nyan, ureuëng agam. Poh 8. Tajak tanyoe. Ho teuma, na lôn ayah. Sigam ho. Kan bunoe. Hai geupeugah geujak jép kupi waneuk bak keudè. Waneuk bak keudè nyoe ka poh padum? Pakon hana iwoe? Seutôt. Lôn watée ka lôn jak, beralih tugas kepemimpinan itu kepada anda. Ketika aneuk hana i rumoh, jak seutôt gata tanggong jaweueb. Bék gata nyang peugah kulak aneuk lôn tanggong jaweueb ngon Allah di uroe akhirat. Tanyoe suami musu lagée nyan lam rumoh tangga. Peugah bak peurumoh. Itanyoe peurumoh pih jaga. Bantu suami untuk mendidik dan menjaga aneuk-aneuk geutanyoe. Bék lé bergelimang dalam kemaksiatan. Nyoe ban bandum akan geutimpakkan kepada suami lé nyang pertama. Oh nyan droeneuh sebagai istri pun tidak mau menjaga aneuk-aneuk. Aneuk nyoe adalah amanah. Amanah geutitip lé Allah, ho taba aneuk nyoe uroe nyoe, mi. Sedih teuh. Ilôn saboh peristiwa nyang cukup menarik. Menarik that peristiwa saboh. Ha? Teuh ban-ban lôn woe, ban-ban meunikah. Watée lôn peugah ban meunikah nyoe, ijo-ijo meunoe ka lagot. Bék na reuncana dia hana lé ka lagot. Alhamdulillah. Ban-ban meunikah. Watée ban-ban meunikah. Ya, umumnya geutanyoe ureuëng agam kan ban-ban meunikah cok cuti lah. Ka ketika ada kerjaan ataupun kontrak lé gob nyoe cok cuti tanyoe kan, hana takeureuja ilée, tanyoe pajoh toh keudroe teuh. Pajoh toh, pajoh toh, pajoh toh. Hai, dan nikmati keudroe teuh putra teuma. Beurangkang ka hék takeureuja. Ha? Jadi, watée ban-ban lôn woe bak tuan lôn, Daerah Neuheun nyan. Keubeutulan ureuëng Meuneuheun mandum daerah nyan. Han lôn tijeuet duek i rumoh. Karena bék geukheun lé tuan tu, "Oh, i rumoh sabe, hana mita-mita seupôt, kée mita kah pajoh." Karena model meunan, tapi tuan lôn alhamdulillah donya akhirat gét that-that dan mulia that-that. Tameulakée bak Allah beuneubri kesehatan tuan. Han tateumé tuan dua boh meunan, tisaboh. Akiban tamita tuan dua boh sigoe, kan saboh-saboh jih. Gét that. Jadi lôn meurasa malée bék sampai keujadian ka keuh lôn beudôh lôn jak duek-duek di binéh Neuheun. Duek-duek binéh Neuheun keudroe santai-santai keudroe tu. Ya, ban. Lôn kalon teuk peristiwa. Na sidroe ureuëng tuha. Ureuëng tuha teungoh geujak koh-koh nyoe, peue ikheun, kana itimoh bak naleueng nyang binéh-binéh ateueng Neuheun nyan, rhot kuto, nyan teungoh geucah-cah, geucah-cah, katanya. Antara satu Neuheun dengan Neuheun nyang laén, nyoe na rangkang, ipeugah rangkang na muphom? Ah, nyang keu rangkang na inan, iyup rangkang na raga, na muphom raga? Alhamdulillah, berarti le carông ureuëng gampông nyoe. Dumphom-phom. Lam raga nyan, watée trok ureuëng tuha bunoe bak raga, ureuëng tuha nyan geukalon meunoe. Ilôn dari keujauhan, lôn kalon peue atra geu-eu ureuëng tuha nyan. Ada apa? Peue atra na lam raga nyan? Ya kan? Lôn peurati, ternyata watée geuteumeuk lé ureuëng tuha nyan, aneuëk asée rupanya saboh. Lam raga nyan. Aneuëk asée nyan dua boh. Dua boh. Rupanya mai ban mantong iteubiet, hana mai iteubiet, mai jak mita makanan, trok ureuëng tuha nyan keunan. Geucok ju aneuëk asée nyan saboh keu gobnyan, geugapit ju meunoe. Ma aneuëk asée teuh tacok je, teuh tatingku tabeuet-beuet nyoe kon ma droe jih teutap geuh nyan jih. Ang ing, ang ing, ang ing, ang ing, ang ing. Tapi bèk keunoe nyoe kon nyan. Ang ing, ang ing, ang ing. Rupanya watée iklik aneuëk asée deungoe lé mai. Mai hana jiôh lé beurangkat, rupanya teungoh imita raseuki, imita makanan, ineuk puwoe keu aneuëk, imirah-mirah that mantong ban lahé. Nyan neukalon peristiwa nyang neupeudeuh lé Allah. Ilôn lôn kalon peristiwa nyan. Igisa ma asée rupanya ideungoe aneuëk ika iklik, ika karu, igisa ma asée. Ikalon lé ma asée, bak gapit ureuëng tuha nyan aneuëk. Jipeucrok teuk, jilét. Di ureuëng tuha nyan peue geujak sangak teuma inan kan geuplueng. Teungoh geuplueng-plueng, teungoh geuplueng-plueng, geupike lé ureuëng tuha nyan, alah taplueng meu'ot nan ka hai lét lé. Rupanya kon, na alue, alue raya, lueng raya, nyoe meunyoe tagrob biasa han ék. Tapi uroe nyan, ék geuglôb lé bapak nyan lewat. Ma asée ka leubeh teuga asée grob lom. Igrob lé asée. Hai geupike bapak nyan geukheun meunoe, "Alah ma aneuëk asée saboh, cok pulang ha." Ikheun lé ma asée, "Peue alah hai aneuëk asée, ka aneuëk kée." Ikheun lé ma asée. Nyang peureulée keuneuk peugah peue atra mi, nyang peureulée keuneuk peugah peue. Nyan neukalon mi meutuwah ayah nyang berbahagia. Hana jiôh lom ijak ma asée. Merasa ada yang mengganggu kehidupannya. Anaknya diambil, tapi dia tidak rela. Tetap jipeucrok, ditiup, dihambo ureuëng cok. Neukalon asée jameun. Asée uroe nyoe mugreb gadôh aneuëk, poh 6 beungoh iwoe, hana peureulée teupeu, hana meurasa keuhilangan. Soe gét asée jameun ngon asée uroe nyoe? Bék ladak that ban deungoe ceurita teuntang kanyoe, kanyoe, kanyoe. Beumeurasa bék watée ka gadôh ureuëng nyang seutôt. Nyoe lôn geuhambo lé Allah teuh. Ladôm ureuëng na nyang ék seumiké lé keu daerah kamoe ideh. Nyoe brat that nyang meu'en-meu'en game nyan ideh bak keudè. Iteupeue lé ureuëng, iseueb lé ureuëng malée teuh. Ah, ci jak mita ureuëng pasang wifi. Pasang teuk i rumoh, mubuet teuk i rumoh inan mandum. Nyang ideh daerah kamoe. Wallah, aléh kiban. Ah, mau jadi apa Aceh ini untuk akan ke depan nyoe? 5 thon ukeue sang lôn anco Aceh. Ya, ni, sesuatu yang membuat kafir itu gemetar, AC diruntuhkan. Lalée masyarakat uroe nyoe pemuda-pemuda dong. Dan hai teumike silong nyang daerah Aceh Utara ideh, ureuëng karab maté. Karab maté kon lé putéh-putéh ôk kon, karab maté. Tang ka geupreh-preh lé meulik mo, ka geukeurling-keurling lé meulik mo. Nyan mantong deungon nyan sit nyan. Ureuëng karab maté di Aceh Utara. Maka ilôn khawatir, khawatir that-that. Kiban keu 5 thon teuk ukeue nyoe, anco bina geutanyoe generasi Islam. Soe keuneuk peutheun lom Aceh nyoe mi meutuwah. Maka deungon tapeuduek-peuduek lagée nyoe acara, tapeuingat lé, tapeuingat lé. Maka mi beufokus dalam mendidik aneuk-aneuk geutanyoe. Bék watée ka jeuet keu bala teungoh aneuk teuh baru tamoe taranggong tarok ie mata, itu semua sudah tidak ada artinya lagi. Mi nyang meutuwah ayah yang berbahagia. Yang kedua, teumakot kafé dengan satu kegiatan kita umat Islam, yaitu ketika bak meunasah, bak meunasah bak teumpat ibadat, ketika takheun amin, watée neukheun lé Teungku Imum, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Amin. Amin. Ideungoe lé kafé, that jai goe awaknyan. Nyoe yo, nyoe jai that awaknyan nyoe. Padahai i dalam na ka 15 droe nyan, tujoh droe. Nyan peureuté-peureuté ka keunong-keunong sa urat dum. Nyang muda-muda ka lagèe bunoe kali tapeugah kan? Padahai amin nyang tanyoe kheun deungon kompak lam musala bak teumpat ibadat, nyoe kafé leungoe. Kafé han ijeuet peugah, ya ipeugah. Itu kan kekompakan orang Islam tu luar biasa. Ya, dia kompak dah orang Islam. Sidroe ureueng kheun bunoe nyan ayat-ayat ibaca ikeue, nyoe dikheun amin tiga mandum. Dia hana beungèh-beungèh awaknyan dikheun amin. Ai dikheun amin kiban dan beungèh mé nyoe. Dan na beungèh teungku imum bunoe uroe. Icah teungku imum. Nyan teuk malam teungku imum, nyoe neudong imum, nyoe kèe makmum, dan dikheun amin, han kusuot ikèe. Urusan. Kan teutap takheun si amin ni tanyoe. Nyang keuneuk teukekompakan keu tanyoe, nyan ya kafé. Nyoe atra nyoe pun uroe nyoe ka macam lom kai peugah. Ini kan kita mesti jaga jarak. Jaga jarak nan teupat lé droeneuh. Nan teupat jaga jarak. Nyang keujeuet beukayém neuduek rot binéh jalan rayeuk droeneuh, bak punggong tronton ituléh, jaga jarak. Jadi meunyoe taba moto nyoe, bèk toe-toe that ngon jih na yue jaga jarak. Nyang keunan nyang tateupeue nyoe. Nyoe uroe nyoe lam meunasah jaga jarak. Lah, alèh supo program, wallahu alam. Ilôn baroekon hantom lôn peugah nyoe di Aceh. Karena setahu saya kan untuk Aceh gohlom jalan program-programnya jaga jarak nyoe barangkali, ya kan? Tapi lôn kalon di Banda Aceh, Masjid Raya Banda Aceh kai silang, simeter-simeter yue dong. Mim dua. Sidih that. Masa Rasulullah, sahabat watèe neudong seumayang, ubena paseue mi. Paseue. Jareueng saf ubena. Rasulullah hana padub, kiban neukalon ikeue nyang meunan likot. Nyang likot hana payah balek meunoe Nabi tanyoe nyang mulia. Ha? Nabi geutanyoe nyang mulia, nyang meutuwah mubahgia neuh, nyan hana payah neubalek meunyoe talikot. Sama lagèe tanyoe kalon keue. Maka bak Rasulullah keue ngon likot wie uneuen miyueb ateueh itu tidak ada halangan, hana padub bak Saidina. Hana. Maka neuteupeue lah likot, neugisa keue Rasulullah neupeugah bak para sahabat, "Wahai sahabat lôn, tolong rapatkan saf salat. Ha, sesungguhnya saya melihat dalam celah kelonggaran itu ada semacam anak domba yang sedang meriang gembira." Atau ngon bahasa tanyoe meunoe, dan celah nyang ubena teuhah, jareueng saf, nyan hinan na meunari-nari aneuk Iblih. Ha, karena neutanyong lé sahabat, anak domba itu yang Rasulullah maksudkan itu syaitan. Ya, aneuk syaitan, aneuk Iblih, nyoe tinggai meuseunang-seunang bak celah. Celah jareueng saf. Coba bayangkan, mi meutuwah ayah yang berbahagia. Ubena aneuk Iblih imeunari-nari lam celah geutanyoe seumbahyang. Uroe nyoe deungon alasan corona, iyue peujareueng simeter-simeter. Kon aneuk Iblih, rumoh-rumoh Iblih ka tapeugöt lam masjid. Peue jadi? Ini tolong kontrol. Nyoe karena hana jiôh-jiôh deungon program Yahudi, uroe nyoe teungoh dicetus. Bandum beuikot keupada awaknyan. Luar biasa, mi meutuwah ayah yang berbahagia. Tanyoe geusot droe laju. Kita bukan membantah pemerintah menyatakan bahwa itu tidak ada. Semua kita ikuti, baik protokol kesehatan. Iyue pakai masker, kali tapakai. Iyue rah cuci tangan, kon meutangan, punggong-punggong kali tarah pulang. Bandum kali tapeubuet. Cuma saboh pesan dari kami, khususnya mubalek Aceh. Kalian mau mencari nafkah, keuneuk mita raseuki ngon corona, kami taju, tapi bèk ka obok-obok agama Allah di nanggroe nyang geutanyoe cintai nyoe. Kami ureueng Aceh siap untuk mati mempertahankan agama Allah. Na siap lé, na siap lé, bèk sidroe lôn iban nyan, iban nyan. Takbir! Allahu Akbar! Allah. Geutanyoe inoe ka teusiat lidah-lidah gaya saya dulu. Takbir, seumangatlah kaum muslimin, ureueng Islam, umat Islam nyang na di Aceh. Seumangatlah, peureuthen agama Allah. Watèe ka hanco singoh mi meutuwah, tanyoe saat teuk memang ka tamuwoe-woe bak Allah. Lam kawan ka na tatusoe, tanyoe ka keurleng-keurleng lima, meulik mo, na tusoe saat teuk ka tawoe mandum. Coba bayangkan, aneuk nyang takeubah uroe nyoe kiban, imeuudeb ijih ngon nanggroe nyang hana jeulaih nyoe. Nyang keunan neupike, maka tameutem-tem teuk mandum. Nyang neueu geujolak dua uroe teuk akan luar biasa, mi meutuwah nyoe hana peue neueu teuk lôn, hana peue neueu teuk lôn. Neuk preh dua uroe teuk. Ngon ukeue nyoe luar biasa teujadi geujolak. Nyoe geutanyoe karena posisi geutanyoe, yaitu pada fase nyang keempat. Limong boh fase kana kan? Fase nyang keupeuet bak ujong. Apa kata Rasulullah? Bak fase penghujung daripada fase peuet, nyoe berbagai macam musibah, bala akan geupeutreun lé Allah. Karena daripada awal, keuneuk beureutoh iteubiet dajal. Teubiet dajjal buta siblah. Nyang baroekon ka dôh tadeungoe-deungoe ceurita nyoe. Oh dajal, oh dajal, oh dajal, toh dajal. Nyoe ka rot iteubiet. Nyang geutanyoe peureulèe pasukan dajal nyang keu peureuté Yahudi, Nasrani nyan pasukan dajal mandum. Nyang ka jeulaih. Maka bék sampai aneuëk-aneuëk ureuëng Islam uroe nyoe, geutanyoe bansa Aceh, jeuet keu peungikot dan keuturonan Dajjal. Ini tidak mustahil. Bék neupike droeneuh, itu kan tidak mungkin, hana peue mungkin ya. Meunyoe uroe nyoe aneuëk teuh hana mengarah kepada ilmu pengetahuan agama, lheueh bagée lheueh droe, péng han keureuja, han sapeue tan, singoh mudah that kafé disalurkan dana, ikut kami. Contoh, bukti, kôb jai ka takalon aneuëk ureuëng Aceh nyang ipat salah sidroe baroesa nyang tamong Kristen bak Cina, ipeugah gét Cina ngon ureuëng Islam. Ho ka akidah mi meutuwah, naudzubillah. Bék sampai roh aneuëk-aneuëk keuturonan geutanyoe mi, tolong dijaga mereka. Yue jak u meulasah. Tanyoe suami-suami pih nyang seumayang-seumayang biasa hana jeulaih, ya. Ka jeuet peugah, "Ayah neuh mi, jak meulasah keuh." Han teungoh dakwah malam baroe pukul klo neuh. Ka hana klo, bék lé kujak. Peue bék lé kujak, peue buet neuh rumoh inoe, peue neuh kungong inoe, tampa neuh jak yue deh. Peugah bak lakoe nyang bék sangat i rumoh pih keu ureuëng agam. Jak u meulasah peugah, seumayang berjamaah nyoe beukompak beuyo kafé. Laén program han jeuet, han teupeu peugah dan han jeuet pih. Ka tateupeue han jeuet teuh. Nyang jeuet peue? Tolong satukan barisan keukompakan umat Islam nyoe beudeuh. Beuteukalon lé kafé. Oh, hase. Hase. Nyoe han teujeuet awaknyan. Tanyoe limong teuh awaknyan saboh meulasah 200. Oh man, hayo umat Islam, iyo, igeuthé. Coba. Cuma meulasah pih lagée haba nyan. Tapeugah meulasah lé. Nyoe meulasah tanyoe ramé tapi. Ramé. Tete nasi kaméng memang ramé tapi jih. Tete na khauri, nyan dak barangkapat meulasah. Dak barangkapat, nyan bak kamoe meunan cit. Ya, kan? Ya, malam baroe kamoe dakwah inan nyang lôn peugah bunoe, nyan cit kok kompak ni muda bak si kaméng. Pajoh makanan mangat, kompak that. Seumayang ka tan lé ureuëng tu. Nyang keu ka peureunah keunong nyang samura teujak meunoe. Nyang keu peureté-peureté meunan nyan. Nyoe meuah ayah, meuah. Meunyoe na nyang keunong peunyakét meunan kan, kadang-kadang tak ngejek kon. Tineuk lam lasah nyang keu peureté-peureté keunong meunan. Nanti nyang ka watée jak, nanti ka pondel tumpang, nanti jak. Dari rumoh ibang Maghrib, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mulai gayang kejap. Gitu. Troh gobnyan u meulasah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Rupanya ka bang Isya gob. Geuteubiet meunoe bang Maghrib, trok u meulasah. Ma meunan tajak pajan trok. Nyang keu peureté-peureté nyan teuh tinggai meulasah, tanyoe lalée keudroe hana mupeue kana. Ureuëng syiek meutuah ayah yang berbahagia, marilah, geutanyoe mandum serba kekurangan dalam kehidupan. Kôb le mantong kekurangan geutanyoe, leubeh-leubeh dalam hal ibadah. Ha, dalam hal ibadah kôb jai kekurangan geutanyoe. Ha, pakon uroe nyoe watée na pengumuman beuet inoe? Na pengumuman beuet, na beuet inoe malam, na pengumuman. Nyoe lheueh dakwah nyoe mulai malam teungoh bék na lé pengumuman nyan. Pengumuman khususnya Dusun Kareueng Gampông Rabo. Ilôn telepon troh bunoe kan? Adoe A. Blah deh keujeuet adoe A, peukong kong adoe B deh blah deh. Sabab adoe A blah noe, blah deh adoe B dah deh. Meupeu adoe A ban dua boh. Sabab adoe A saboh, adoe B saboh. Nyan baru na dua boh iji. Nyoe dua boh, A ban dua boh. Nyoe telepon troh bunoe. Tapi nyoe ka carông bacut. Ya, pengumuman kami khususkan kepada masyarakat Dusun Kareueng Gampông Rabo. Nyoe neujak u meulasah siat teuk nyoe na pengajian sebagaimana biasa yang disampaikan oleh abu-abu geutanyoe atau gurée-gurée geutanyoe. Nyoe si putéh tuha muda teubiet u meulasah mandum jak beuet meunyoe. Nyan pengumuman. Nyan lôn harap lheueh dakwah malam nyoe bék na lé pengumuman nyan. Pakon Teungku, pakon Teungku bék pengumuman? Ka meukeusud keuneuk peugah meunoe. Meunyoe tiep malam peugah pengumuman, lôn tanyong, apakah warga gampông geutanyoe mualaf, peue barô tamong Islam mandum? Kon, kon. Peue meurasa malée teulah. Geutanyoe ka na utak geupeuduek lé Allah. Geupeuduek utak cara taseumike göt, normal, lagak lom. Pakon hana taseumike, ini kan malam kewajiban. Wajéb beuet, beuet wajéb. Nyoe malam nyoe malam beuet. Hana payah preh pengumuman. Woe keureuja bak awai bék lé meulalée, woe manoe ju beutajam. Kheun ma aneuk miet, "Ayah, gabuk that malam nyoe." Pukle gikah malam nyoe beuet. Muphom yo. Kamoe payah jaga keudroe, peugah Teungku Putéh malam nyan hana peugöt lé pengumuman. Hana teupeu droeneuh nyoe hana lé peugöt pengumuman. Gohlom trok ureueng bak awai trok lôn. Ureueng jéh pih meudeh, ureueng jéh pih meunan. Mandum kompak. Tanpa peugöt pengumuman, ureueng ka madé-adé meulasah. Taheueng Teungku Imum. Ya, bereh, bereh, bereh. Ya, hana hék lé droe kubarokah meukuboh ie babah Teungku Imum tan toh jak. Nyoe mi, tolong jeuet taindahkan. Dan kon hinoe mantong lôn peugah atra nyoe, seluruh di mana pun saya berdakwah, nyoe lôn peugah, bék na lé pengumuman. Malée teuh. Lheueh nyoe, daleh ka hana tapeugét pengumuman hana ureuëng. Lheueh tapeugét pengumuman hana neujak, ho tamé utak teuh. Kecuali nyang peureté-peureté awak-awak nyoe nyang tapeugét pengumuman kan. Ya, awak nyoe, awak nyoe, nampung. Awak nyoe, awak nyoe dak tapeugét pengumuman hai jak jih. Soe? Soe? Nyang peureté nyang mugroh keunan. Pengumuman kepada pasukan groh ini meunasah beuet. Hai peureté bui. Bak bui ci peugah pengumuman beuet, na ijak? Ijak bui bak beuet. Nyang hana jak beuet. Lôn hana peugah. Tanyoe kon atra nyan, tanyoe makhluk sehat, neubri lé Allah akal kan. Ya beuet teuh nyan. Hana payah peugah pengumuman lé. Dan meunyoe teukeudi memang lheueh tapeugét cit pengumuman hana sijak, nyang keu tapreh teuh pengumuman troh ateueh jih. Nyoe keupada gurée lôn Teungku Imum, pengumuman nyoe beuet. Sidroe troh ureuëng beudoh lom. Masyarakat lôn beuet malam nyoe neuteubiet keunoe, teubiet sidroe teuk. Mang blaih goe geupeugah pengumuman, 7,5 ureuëng. Engka. Nyan neupreh teuk, neupreh watée pengumuman. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka geuwoe bak Allah. Tiga marakatai nyang cupet-cupet chip nyan ka geuwoe bak Allah. Nyan tayong kan kali pengumuman, Teungku Imum duek juba bak kursi, nyoe keudè to rumoh keudè-keudè kupi, duek. Ya, mantap. Boh kupi tu, kan ka lheueh pengumuman ureuëng meuninggai. Tayong boh kupi-kupi, je kupi-kupi, pi rukok-rukok ureuëng tu. Dan tan. Nyang keukai preh-preh. Ya kan? Ahli keluarga nyang peukheun, nyang musibah bunoe, ka geupreh-preh. Hana jak-jak Teungku Imum gob. Peue aneh Teungku Imum bibi hana jak sang meunyoe. Uroe nyoe peue gaya nyoe. Keuneuk nyoe kadang hana deungoe pengumuman. Peue hana deungoe pengumuman, keu bak gobnyan tipong peugah bunoe. Gobnyan yue jak bileue yue peugah pengumuman. Ka nyoe hireuen droe ku hana jak bak droe ku. Ka ci gaya u rumoh lé keudeh lé. Ka jak u rumoh gaya tanyong lé, peue kadang tiba-tiba ka sakét gobnyan, hana teupeu nyoe. Jak di. Watée geujak bak geutanyoe, ya. Assalamualaikum, Teungku Imum. Waalaikumsalam. Peue na? Kon peue na droeneuh hana neujak. Ho. Kon yah lôn geuwoe bak Allah, bunoe kon ka lheueh lôn peugah bak droen, ka lheueh lôn peugah pengumuman. Masa droen hana neujak? Sampai até neubiarkan nyoe soe peulaku yah lôn hana soe seumanoe. Ha? Hana soe peusuci, hana soe peugafan, hana soe seumayang. Nyang kon tugaih droen. Soe po tugaih lé peusaneut manyét? Ha, peusaneut manyét soe po tugaih, bék neupeugah tugaih Teungku Imum. Tugaih keuluwarga. Maka jak beuet. Ngak jeuet teuh tapeusaneut peukheun manyét keuluwarga droe teuh. Bék bandum-bandum bak Teungku Imum. Icah Teungku Imum. Berarti payah kujak lôn deh. Iyalah, neujak lah Teungku Imum, kiban lé droeneuh jabatan imum. Droeneuh neujak seumanoe, neujak peugafan dan sebagainya, itu kan tugas anda. Ai, ka pakai punyueng bék klo kah. Watée pengumuman keu keuluwarga kah, bukeudoh kudeungoe ilôn. Nyang beureukan kamoe kuboh-kuboh, iya bah kupeugah pengumuman, kujak bak beuet, na deuh ka deungoe kah klo ku. Uroe nyan nikah han ka deungoe kée peugah pengumuman, nyang uroe nyoe kée hana kudeungoe tikah peugah pengumuman. Mayah lôn. Oh, meukeupot nyang bak lôn. Kaba bak irigasi, bak doh sumir ka somprot, hong kaba-kaba kinoe, hong kinan. Bék ka teuntée nyang bak lôn, nyang meunan payah tapeugah sang tigo. Nyan keuh barô teudahu-dahu, mateulah teuh. Teulah teuh barokon geupeugah pengumuman. Nyoe mulai meulan singoh peugah bahwa nyoe teuh pengumuman keuneuk jak mandum beungop meunasah. Nyan, na cara? Na cara? Mana hana soe seumanoe yah teuh, keuluwarga teuh keutika tawoe bak Allah. Pakon, uroe nyoe geutanyoe hana tatem peue nyang geuyue lé Teungku Imum, singoh tiak Teungku Imum. Di mana saja tetap nyoe lôn sampaikan mi meutuwah. Watée geuhôi lé Teungku Imum, seolah-olah kan peureulée Teungku Imum, peureulée droe teuh. Keubeutulan watée u peungumuman beuet malam nyan deungon gubernur masalah ya seumbayang. Itanyoe hana tajak, peue ka beutôi taseumbayang tanyoe? Tanyoe nyang ka taseumbayang nyan ka beutôi lôn tanyoe? Gohlom jeulaih. Gohlom tapeuteupat saboh-saboh. Gohlom tapeuteupat saboh-saboh. Pertama, rukon seumbayang. Nyang pertama, beutajam. Rukon seumbayang ada 13. Tamah saboh tumakninah ngon na 14. Nyang pertama. Nyang keudua. Keutiga. Keupeuet. Pertama niet, dua berdiri, lhée teukeubi, peuet. Fatihah. 13 droe meunyoe na ureuëng tuwö. Keu 13 droe ureuëng seumayang. Pertama niet, dua berdiri, lhée teukeubi. Nyan tailée, bék jiôh that. Maka jih awaknyan salah isimpulkan. Ha? Nyang peureté-peureté hanjeuet kunut suboh nyan niet seumayang i rumoh awaknyan. Pertama niet, sabab niet jih di rumoh. Ijak jom lata, itakat ju inan puhom. Beumeusigoe, lhèe boh nyan beumeusigoe. Niet, berdiri, takbir. Ya, meusigoe. Tatanyong bak ureueng nyang jimat-jimat jak beuet. Nyan watèe tabeuet pengumuman lalè keudroe kan, ci tatanyong bak ureueng nyan sigoe. Na seumayang, nyoe sabé na seumayang. Watèe neutakbir, eungkang teuh jatoh niat dalam takbiratul ihram. Lôn neuk tanyong, dari phôn berdiri, watèe tatakbir sampai Fatihah. Soe nyang beutôi 200 ribèe malam nyoe, ci ék keunoe. Soe nyang beutôi watèe tes hinoe malam nyoe 200 ribèe keupada peunonton, adék-adék dan abang-abang, ék keunoe 200 ribèe. Beutajam. Na. Na. Hana, pakon? Ya teutakot kon. Ma meunyoe ya teutakot kon meunan, pakon beurani uroe nyoe lé geutanyoe watèe na peungumuman beuet, geupakat bak teumpat beuet, meurasa droe ka carông. Padahai gohlom jeulaih taseumayang. Neukalon peungalaman lôn keulileng Aceh beudakwah, lôn kalon peungalaman masyarakat. Ai kamoe kan sabe-sabe teulat. Teulat atau roh lam jamaah seumayang ureueng gampông saboh watèe, meunyoe kon Maghrib ka keu Isya, roh nyan. Di mana saja. Ya keu lheueh peugateuen nyan keu, la ilaha illallah. Ka 2020 mantong canggong-canggong han ureueng bak geuibadat. Peue geutueng lé Allah, tidak sesuai lagèe anjuran agama. Pakon mudah-mudah that geutanyoe uroe nyoe. Neukalon mi meutuwah, neukalon. Allahu Akbar, takbir nyan, ibu jari, ibu jari lam kitab Sabilai jeuet, Sirus Salikin jeuet, nyoe ibu jari jaroe beuteuhah. Lagèe teuhah droe, kadar teuhah droe, bèk tapaksa, bèk sampai teugleng jaroe-jaroe meunoe. Bèk, biasa mantong. Peuduek bak limiek punyueng inoe. Deuh. Han deuh. Oh, hai mata. Nyoe na deuh. Na meunan di deuh. Ilôn hana pakai mik, di lôn beuraya lom deuh. Watèe tapeuduek meunoe, nyoe na nilai sifeuet penghambaan diri seorang hamba kepada Sang Penciptanya. Nyang meunoe, nyan neukalon. Allahu Akbar. Hana trép, hana tajam jih inan. Bèk niat peusanteut deueng geren pih tanyoe. Hana piôh-piôh, tapeuhabéh mandum nyoe, dari Sabang sampai Merauke. Allahu Akbar. Bèk panyang that dan bèk tajam. Hana teumé tanyoe. Lagèe kadar-kadar geutanyoe mé tajam that, hana hai tamong lom nyan. Oh. Na nyang bak nyoe na. Atau nyang model saboh teuk, neudeungoe, neudeungoe po tra geupeugah. Neudeungoe, nyang model. Gaya dan bacaannya model, modern. Meuteuk ata 2020. Oh. Nyang peue peugah? Neudeungoe. Au. Peue geupeugah? Aweuek. Au. Arti jih aweuek bèk jiôh ngon meulasah. Asai ka simpan-simpan that, aweuek, umpam, cok aweuek umpam. Watèe tapakat meurunoe han tem. Ateueh na model meunoe, nyang bak dada. Keu lé bak punyueng, bak dada. Au. Dan nyang model sôk keuraté pih na. Wup. Mai kamoe hinoe meudong mieng meunan. Wup. Bang, peue? Kan meunoe Teungku jih, ngat itamong, ngat itamong. Soe yue teumamong bak seumayang? Nyan ci hôi sidroe-droe praktekkan, tes. Karena kan ka meurasa ka carông, bak beuet han tatem jak. Ha, oh, lôn ka carông, dumpeue ka jeuet lôn. Watèe tates, kôb jai keuliru dum. Nyan gohlom watèe ka mulai ibar. Allahu Akbar. Nyan meunyoe na, na, neupeugah, meunyoe hana, hana. Meuseu na, na, meunyoe hana, hana. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Na ureueng baca iftitah lagèe nyan jitiok jaroe that. Na péng watur bèk. Na. Na. Nyang le meunoe bak geutanyoe, bak geutanyoe. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira. Wa subhanallahi bukratan wa asila wa jadda wa jalala wa mati wa la hanifa muslima wa ana minal musyrikin. Hani, watèe hani nyan agak lama bacut. Hanifa muslima, hani, meuta hani peurumoh, peurumoh nan peurumoh. Hanifa muslima wa ma ana minal musyrikin, sholati wa nusuki wa mahyaya. Bam, tatakat, cok. Ikheun lé ureueng nyang kheun, "Ya Teungku, itu kan sunnah." Beutôi sunnah, watèe ka tabaca, ka wajéb. Wajéb jaga makhraj, baca beupeurlahan-lahan, beusikrek-krek, beubeutôi. Kon tajak karat jih nan lagèe ureueng engkol Honda, rew, ngop, ngop, buak. Peue sumbayang nyan? Maka jih seuring that tanyoe watèe lheueh taseumbayang mi. Lagèe biasa, lagèe hana keujadian sapeue. Coba kita praktekkan ulang, ha? Baik nyang ka lheueh salat Isya ataupun gohlom, nanti watèe neuwoe neucoba praktekkan. Allahu Akbar, tabaca sikrek-krek baca. Allahu Akbar kabira. Fatihah juga demikian. Sikrek-krek tabaca, sikrek-krek tabaca. Anteuk watèe, tapi beukhusyuk, khusyuk meunyoe hana ditu'oh tarek peue laén, kadar bak detak jantong nyoe seubot Allah, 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 bak detak jantong. Bub, bub. Nyan pasoe ngon kalimah Allah, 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 seubot inoe. Supaya bèk iplueng ho laén pikeran teuh. Ha? Semacam kewajaran lah. Meunyoe lagèe geutanyoe meusti tinggai taseumayang igeusé pikeran teuh deh. Dum Imam Ghazali igeusé deh. Watèe mantong dalam fikah jameun sigohlom neutumpuh rot jalur tasawuf, Al-Imamul Ghazali, Hujjatul Islam, ulama akhé nyan. Ha, penutup daripada sekalian ulama, Al-Imamul Ghazali. Ha, pengarang kitab Ihya Ulumuddin yang masyhur uroe nyoe dan kub jai karangan-karangan beliau. Beliau mantong seorang ulama besar, na cit igeusé sigoe ré pikeran laén. Apalagi tingkat-tingkat geutanyoe. Cuma, meunyoe na tabeuet mudah, watèe geusé tatarek balek. Watèe geusé tatarek balek. Nyan mudah, karena na tabeuet. Maka bèk sembarangan mi meutuah nyang berbahagia. Kiban keuh curak seumbahyang geutanyoe. Watèe neuduek, neuci cuba peugöt semacam introspeksi diri. Tanyakan kepada diri geutanyoe, "Nyoe nyang ka lheueh kuseumbahyang, ka jaminan lé, ka sah, ka beutôi?" Bèk geutueng ilèe. Bèk ilèe tapike masalah geutueng lé Allah atau han. Ka beutôi lagèe geuyue, beutôi lagèe anjuran Islam, anjuran syariat, ka beutôi sép rakaat, syarat dan rukon, lôn turi toh rukon seumayang, toh sunat, toh wajéb, nyan mantong ka sép. Masalah geutueng, ketika sép syarat, sép rukon dan beutôi aturannya, insya Allah salat itu diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kop jai ureueng nyoe kekurangan mi, beumerasalah dan beuteuingat teuh. Satu ketika, ketika Malik Maut neujak kana nan geutanyoe watèe geujak seutôt lé Malik Maut. Nyoe bèk hinan barô meurasa geutanyoe. Watèe ka teuka sakét, watèe ka keuneuk-keuneuk maté, barô teuingat, "Ya Allah, jameun watèe teuga lôn, apa salahnya lôn jak u meulasah? Daleh pih jak u meulasah tak beuet, uroe nyoe kon lagèe kamoe beuet jameun." Ha, geuyue peuhafai, geupeuhafai nyan. Matan Bina, Matan Takrib, Jurumiyah. Ha, kitab-kitab alat geupeuhafai. Uroe nyoe paleng-paleng tajak u meulasah kheun taduek, tasantai, tapiep rukok, culék-culék igoe, keudroe teuka seuleusai kabeh. Peue na geujak kheun bak geutanyoe, dak deungoe, ngat beutôi tapeubuet. Dan tanyoe pih tugaih ureueng tateumanyong. Di mana kira-kira menurut kita, yaitu, merasa kekurangan atau nyoe mantong kureueng ilôn peugah. Gurèe, lôn tanyong bacut. Nyoe keutika watèe tatakbi, lheueh tatakbi kan ka takheun iftitah gurèe. Nyan lheueh takheun iftitah nyan peue payah tapiôh siat, peue langsong tabaca Fatihah. Nyan tatanyong nyang mantong kok jai keliru geutanyoe. Kenapa? Karena kita tidak mau bertanya. Karena geutanyoe ka tayakin droe teuh jeuet, padahai hana muphom. Bèk sampai lah mi meutuwah, "Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun." Ketika ka troh ajai geutanyoe, watèe troh Allah, apa kheun, Allah neupeurintah kepada Izrail, "Cok!" Nyan hana geupeuteulat dan hana geupeutajam. Troh bak tangkok droe, bak teuntang janji droe teuh nyang keuhinan geutakat. Nyoe hana pat surot, hana pat peutajam ata nyoe. Bèk sampailah meunyeusal geutanyoe tiba-tiba tawoe bak Allah. Jai that keukurangan dalam hal ibadah. Lheueh neutanyong man rabbuka mi, neutanyong ju masalah seumbahyang siuroe simalam limong watèe. Lheueh nyan langsong masalah tanggong jaweueb orang tua kepada anak. Nyan langsong pertanyaan. Coba peugöt semacam evaluasi atau perubahan dalam kehidupan. Coba tanyakan kepada diri kita, "Ya Allah, andai kata malam nyoe lôn ka troh watèe, ka troh janji lôn lôn woe bak Allah. Kiranya watèe geuneutanyong nyan lé Allah, ka mampu lôn jaweueb? Jeuet lôn jaweueb?" Coba tanyakan mi meutuwah. Bèk lalè lé udép, udép siat-siat sapo nanggroe donya tika bak ujong that nyoe. Hana trép lé tanyoe bala ka meutubi-tubi geurupak, Geuhambo lé Allah macam-macam, gempa dan sebagainya uroe nyoe. Ketika geutanyoe maté di dalamnya, nauzubillah, dalam keadaan geulom bala lé Allah. Sudahkah siap geutanyoe untuk tameurumpok Allah, tajaweueb persoalan-persoalan nyang akan geutanyong lé Allah? Nyoe luar biasa, mi meutuwah ayah yang berbahagia. Neupeugah lé Rasulullah, "Lan tazula qadama abdin yaumal qiyamah hatta yus'ala an arba'." Han meugeusé tapak sidroe hamba di hadapan Allah ketika gohlom seuleusai geutanyong peuet boh persoalan. Hatta, ya, sigohlom geutanyong peuet boh persoalan. Nyang peuet boh persoalan nyan mencakup dalam kehidupan dalam donya uroe nyoe, mi meutuwah. Yang pertama, an umrihi fima afnahu, geutanyong lé Allah. Umu yang pernah aku titipkan kepada kamu, ho kaba umu nyan? Nyan ho taneuk jaweueb. Nyan akan geutanyong lé Allah, mi meutuwah. Ho taba umu, lalée keudroe ditanyoe, umu ka tuha, uroe nyoe ibadat han sapeue tan. Nyoe mantong na umu, mantong na keuseumpatan, mi meutuwah, raihlah. Mita ilmu pengetahuan agama, perbaiki ibadah salat. Yang kedua geutanyong lé Allah, "Wa an syababihi fima ablahu." Masa muda na lôn bri keu gata, muda nyan na bak gata. Watée gata muda, ho le taba muda nyan? Apakah bak teumpat ibadat atau bak teumpat maksiet? Nyan muda nyan pun geulakée pertanggungjawaban kelak di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, "Wa an ilmihi madza amilan." Lôn pernah lôn titip akan ilmu pengetahuan kepada anda. Ilmu pengetahuan nyang lôn titip nyan, ho taba ilmu nyan? Apakah dengan ilmu nyan le ureuëng nyang mengarah kepada kesesatan? Kalian hantarkan mereka kepada tempat maksiat atau sebaliknya? Kalian angkat mereka dari lembah kehinaan, lembah kemaksiatan, lembah kesesatan. Dengan na ilmu nyan, kacok awaknyan, sadarkan mereka dan kembalikan kepada jalan agama Allah. Nyang geutanyong cit ilmu singoh lé Allah. Yang terakhir geutanyong, "Wa ammalihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu." Harta nyang ka lheueh lôn titip bak gata, harta nyan ho rot jalan tateumé, ho rot jalan tamita harta nyan. Óh ban ka tapeugah, "Oi lôn ngon lôn meuniaga, ya Allah, neubi raseuki sehingga harta nyan na bak lôn." "Wa fima anfaqahu," dan ke mana kalian belanjakan? Ho taba, apakah harta itu kita belanjakan kepada jalan agama atau kepada tempat maksiat? Ini pun akan dimintakan pertanggungjawaban. Maka mi nyang meutuwah ayah yang berbahagia, na harta uroe nyoe tempatkan kepada jalan agama Allah. Karena intinya, definisi daripada bersyukur, tempatkan segala apa yang diberikan Allah itu pada jalan Allah. Peurumoh teuh ata geubri lé Allah, geutitip lé Allah, peuduek peurumoh bak jalan Allah. Aneuëk peuduek bak jalan Allah, harta peuduek bak jalan Allah. Maka mi meutuwah seudeh. Watée takalon meunasah nyang meutuwah nyoe, meunyoe kon tanyoe tameujeuet-jeuet, tameutem-tem, meudua thon teuk han lheueh mi meutuwah. Seudeh watée takalon meunasah. Cuman bék tameulomba-lomba peugét meunasah, watée ka gét meunasah ka hana lé ureuëng nyang pidum i Aceh. Kheun lé ureuëng hana jam meunasah, kée ka lheueh kupeugét. Mai droeneuh kée pih lheueh kupeugét. Bansaboh gampông, kée bansaboh gampông na kupeugét. Bansaboh gampông bék jak lé, soe seumayang kong. Maka kepada adik lôn, nan mita seudeukah, nan mita seumangat, taseudeukah-seudeukah cit beudôh aju, jak aju, tajam bacut. Sateuk ka gak woe ureuëng, nyoe ka geupeusom péng dum, bagah-bagah bacut, bagah-bagah bacut. Soe na mita sumbangan? Na, hana. Ka lheueh, na neujok. Pat pengumuman hana teupeu, ho ka plueng péng-péng pu. Oh, hana jeulaih ureuëng nyoe tong-tong teumiji di puplu. Hai kon geutanyoe bak gob, meunyoe péng pu lôn na lom. Ji beuna laporan ngat taeu, laporan taeu pu dit pu le, pu péh tamita sigoe teuk. Nyan pahala seudeukah. Dan seudeukah mi, nyang peugah seudeukah leubeh u. Nanti tasambong jih lom. Seudeukah. Pernah kejadian kepada Rabi'ah Al-Adawiyah. Na tom neudeungoe-deungoe nan nyan? Kai Rabi'ah gampông nyoe. Rabi'ah Al-Adawiyah, sufi wanita. Sufi wanita. Ureuëng inong, sufi. Nyang kon pura-pura sufi nyan. Ha, pernah saboh uroe kan Imam Hasan Al-Basri neujak lamar, hana meukawen. Hana meukawen-meukawen nyan. Kôb jai ureuëng galak geuh nyan. Cukôp tari ureuëng kôb lagak, pakai cadar lom. Ha, lagée hai ureuëng nyoe kon jai that, rabaru-rabaru pakai cadar dum. Ladôm nyang pakai cadar neupakai beukareuna Allah. Ha, sunnah nyan. 12 boh leubeh, leubeh sang. 12 boh leubeh hadis nyang peukheun, teuntang cadar. Hadis 12 boh leubeh teuntang cadar mantong. Artinya itu sunnah pakai cadar. Tuk. Bék masker uroe nyoe tatem pakai, cadar hanjeuet pakai, hareuem. Ya, nyan peumahaman awak nyoe. Uroe nyoe pakai ju cadar hana meudaleh. Cuman pakai cadar beukarena Allah, sunnah, tôb aurat. Bék gara-gara hai tanyoe le jerawat bacut. Tatôb meudeh mungkin tapakai ju cadar, nyan kon ikhlas karena Allah. Ataupun meunoe bacut tanyoe tu. Agak malée bacut tu, tôb bacut. Nyan kon karena Allah. Pakai cadar. Nyang demikianlah Rabi'ah Al-Adawiyah terakhir mengundang, yaitu galak ubena ulama-ulama, ya, ulama Imam Hasan Al-Basri. Galak aneuk niat lamar. Ha? Neutanyong, neutem meunikah ngon lôn, neutem jeuet keu ureueng inong lôn. Neukheun lé Rabi'ah Al-Adawiyah. Neujaweueb peurtanyaan lôn lé barô lôn tem. Peue peurtanyaan? Seorang ulama kan? Karena gobnyan ulama dumpeue jih keuh. Tanyong lé Rabi'ah. Bak ureueng agam padum boh nafsu, padum boh akai. Bak ureueng inong padum boh nafsu, padum boh akai. Dipeugah lé Imam Hasan Al-Basri, bak ureueng agam akai sikureueng, nafsu saboh. Bak ureueng inong nafsu sikureueng, akai saboh. Beutôi geukheun lé Rabi'ah. Lôn sikureueng boh nafsu ék lôn theun han lôn meukawen ngon ureueng agam. Droeneuh saboh nafsu, akai sikureueng boh, tapi han ék neutheun. Tahe, hana jadi meukawen geuh woe. Saleh that, saleh that-that. Saleh that-that Rabi'ah Al-Adawiyah. Peue nyang dijanjikan lé Allah dalam Al-Quran, meunyoe neudeungoe daripada hadis Rasulullah, itu dia, beliau kerjakan. Ha? Neujanji lé Allah, saboh tameuseudeukah, dua boh geubalah. Saboh tajok geugantoe lé Allah dua boh. Walaupun kon tajok boh apel laju eunteuk na dua boh teuk boh apel inan, kon meunan cara. Cara rot laén. Apakah rot segi kesehatan, rezeki macam-macam geuatur lé Allah. Bukon rot segi aneuk miet tu, le, watée keuneuk bi lé Allah. Yakin Rabi'ah Al-Adawiyah, meunyoe lôn meuseudeukah saboh dua boh. Watée nyan na harta Rabi'ah Al-Adawiyah watée neupeusapat 10 boh. 10 boh. Artinya meunyoe saboh geubalah dua, meunyoe 10 padum jeuet? 20. Neujok ju ubena harta abéh. Abéh ubena harta. Ikalon lé gob. Rabi'ah, abéh tameuseudeukah. Abéh. Pakon? Peue yo tameuseudeukah? Bukankah Allah Maha Kaya? Allah Maha Kuasa? Kan neugantoe, Allah neumeujanji. Maken le tameuseudeukah, maken le geugantoe lé Allah. Yakin? Ai lé yakin keu Allah, Allah hana sulet, Allah hana dusta, hana zalem keu hamba, kheun Rabi'ah Al-Adawiyah. Troh até neuh. Jok yue. Na siat, troh ureueng nyang meuseudeukah. Kheun lé gob, "Ayah, neumeuseudeukah keu Rabi'ah. Keu Rabi'ah Al-Adawiyah neumeuseudeukah." Pakon? Rabi'ah habéh harta nyang ka meuseudeukah. 20 boh teuk jumlah harta ka habéh meuseudeukah ka ijok keu gob. Dia hana lé harta, neumeuseudeukah keu gobnyan mantong. Jak jok teuk bak Rabi'ah. Rabi'ah, impak seudeukah keu droeneuh. Neupreh lé, Pak, neupreh lé. Geutong. Sa, dua, lhée, peuet. 14 boh. Nyoe kon keu lôn, Pak. Neujok keu ureueng blaih nan, bapak nyan pih geumeuseudeukah bunoe. Neujok keu bapak nyan, seudeukah keu bapak nyan mantong. Kon droeneuh keu jahan itu. Hai kon han lôn tueng, sabab janji Allah, meunyoe tameuseudeukah saboh geubalah dua. Ilôn 10 ka kumeuseudeukah, ka pasti 20 watée geubalah. Nyoe droeneuh 14 empat, 14 berarti ka lalong. Jok. Aneh droeneuh Rabi'ah. Poh padum meunoe neumeuseudeukah Rabi'ah? Poh 9 beungoh. Nyoe Rabi'ah ka poh 1 beuh. Ka poh 1 cok uroe. Tacok ju keudeh 14 nyoe bék tapreh nyang 20 jih. Oi lôn han. Saya yakin terhadap janji Allah. Allah meunyoe ka neupeugah 20, han jeuet keu 14. Teuma nyang ka na nyoe lé neucok hai Rabi'ah, neucok ju, eunteuk meusineuk tan. Bah beuhana sineuk, lôn yakin keu Allah, neujok keu gob keudeh. Cok 14 neuk jak jok teuk keu gob. Neupreh lé Rabi'ah sampoe 1 uroe. Hana trok ureueng, 5.30 seupôt troh ureueng. Neugrak lé Allah, bak geujak jok seudeukah, geuitong lé Rabi'ah paih 20. Janji Allah tidak meleset. Maka, beuringan tangan, bersedekahlah leubeh-leubeh bak teumpat ibadat. Nyoe kheueh nyang jeuet keu jariah singoh nyang terus akan mengalir ketika kita di alam barzakh. Pajan lom, bak soe lom taneuk harab beuleueh teumpat ibadat nyang meutuwah, nyang berbahagia. Mi meutuwah. Nyang yo kaphé nyang terakhir tapeugah. Bunoe ka lheueh tapeugah dua, nyang pertama bak Saleuem, kompak geutanyoe, nyang kedua bak Amin lam meulasah. Nyang ketiga, karena na laén lom taneuk peugah, nanti tapeugah nyoe dan tajam bacut. Nyang ketiga, yo kaphé, leungoe kaphé nyan ketika kita buat perayaan Maulid Nabi. Tapeugét peurayaan Maulid nyoe, ya kafé. Kenapa? Karena tiep malam peugét Maulid, malam na dakwah. Peugét Maulid, malam na dakwah. Lam dakwah, sabe geupeuingat. Sabe lé teungku geuceurita masalah keulebihan Rasulullah. Geupeugah masalah, oh, meunoe Rasulullah akhlak lagak that. Óh lheueh nyan na judi-judi inoe nyoe gampông, geupeugah lé teungku nyan tolong tinggalkan. Kafé ya tanyan, karena tiep malam na soe peuingat. Coba bayangkan dari pertama Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, enteuk meusambong lom ngon Rajab, Syakban, Ramadan. 6 buleuen, karab 8 buleuen. Tiep malam na tapeugét dakwah nyoe. Dit na ka geupeuingat lé gurée teuh nyoe dak meujeuet bék na soe lé peuingat. Bahkan lôn tuan nyoe daftar atau jadwal maulid dakwah untuk Pidie le ka keunong bateue. Alasan hanjeuet peugét dakwah. Maka ilong mumang ureuëng geutanyoe sigoe-goe. Ha? Ipeugah hana geubi idin. Kamoe tajak lakée idin hana geubi idin. Kon troh bangai. Trok bangai. Ureuëng agam jeuet meukawen dua lhée peuet. "Fankihu ma taba lakum minan nisa masna wa sula wa ruba." Ureuëng agam jeuet meukawen dua lhée peuet boh. Bahkan, nyang neukalon keubijakan Allah watée neupeugét peuraturan dalam Al-Qur'an. Ureuëng agam jeuet tamah peurumoh tanpa syarat, tanpa syarat beuna idin peurumoh phon. Hana. Hana, hana geupeugét syarat. Kenapa? Allah tahu. Ketika geupeusyarat lé Allah, jeuet meukawen dua lhée peuet, artinya jeuet tamah peurumoh. Tapi beuna syarat, beuna idin. Syarat jih beuna idin bak peurumoh phon. Lôn tanyong, na inong mumang jak bi idin? Hana. Karena Allah leubeh tahu itu tidak ada izin dan hana ureuëng inong mumang jak bi idin, maka hana geupeugét syarat meukawen dua lhée peuet beuna idin peurumoh. Hana geupeugét lé Allah. Karena geuteupeue han geubi idin. Karena han geubi idin, maka hana peureulée syarat. Ya, tanyoe uroe nyoe ka tateupeue meunyoe talakée idin peugét keramaian, teutap han ibi. Bék talakée idin, tapeugét laju. Ka meunan carông ureuëng. Nyoe na jak lom lakée idin, "Bak kamoe neupeugét nyan, Pak." Ya, awaknyan ka pasti han ibi idin. Meunyoe ibi idin, salah ngon atasan. Tanyoe buet droeneuh keugiatan ini bukan barang baru. Nyoe barang ka jameun dari gohlom lahé tanyoe. Jameun ureuëng ka geupeugah mulod. Ma meunyoe atra nyoe uroe nyoe ka tahan tameutem-tem lé, ka tateumakot teuh, talakée idin tapeugét nyoe han tem lé, nyoe han jeuet peugét, jih han jeuet peugét. Keuleubuk singoh, 5, 10 tahun yang akan datang, apakah khanduri maulid untuk memperingati maulid Nabi ini akan tinggal sejarah? Di mana enteuk adék-adék atau aneuk-aneuk geutanyoe cerita bak adék, nyang uroe nyoe aneuk-aneuk tanyoe meucok ubeut-ubeut. Ha, singoh ipeugah bak adék, "Dek, jameun dek kan, jameun teuh ubeut-ubeut kamoe, setiap trok bak 12 Rabiul Awal, ini na geupeugét semacam acara meriah that-that. Bahkan mi meutuwah, 10 jaroe tu ulée, lôn tuan cukup salut dengan masyarakat Pidie pada umumnya. Berarti dari Kuala Simpang sampai Banda Aceh Meulaboh. Thon nyoe tamong tapak tuan, insya Allah, nyoe gohlom pernah lôn kalon nyang cukup istimewa peugét khanduri mulod Pidie. Bahkan lewat penuturan atau pengakuan salah sidroe warga Pidie bak ulôn tuan, "Teungku, kamoe meunyoe maulid hana woe weueh keuluwarga kamoe. Ketika kami dalam perantauan, ketika trok buleuen maulid kamoe woe. Jeuet hana woe uroe raya, jeuet hana woe mak meugang, hana masalah. Tapi maulid han jeuet hana woe." Dan kekompakan masyarakat Pidie itu luar biasa. Gohlom meuteumé bak kabupaten-kabupaten laén, beulagée Pidie tidak ada. Luar biasa. Luar biasa mi meutuwah. Dan yang kita takutkan, bék keuh singoh atra nyoe akan menjadi semacam kenangan. Lagée kenangan perang jameun kan, konflik antara RI dan GAM. Itu kan sudah tinggal kenangan. Ureuëng hana putak meulumpoe lé, hana soe mumang nyang temu perang nyan lom. Hai perang pura-pura maté bit-bit, soe pungo nyan. Hana soe tem lé, paleng-paleng tapeugah, "Ah, kamoe jameun kan, teuh ubeut-ubeut kamoe, kok ngeuri, itreun awak GAM ngon Honda nyan, pakai kacamata ngon budé sikrek seupôt, padahai hana aneuk awak nyan, tapi awak kaya keusi jameun watée nyan." Nyan, kana haba? Andai nyan teuneuk peugah nyoe tinggai kenangan. Akankah Maulid Nabi atau perayaan-perayaan hari besar Islam ini hanya nanti ke depannya tinggal kenangan? Bukon teuh tinggal cerita-cerita teuh. Jameun na maulud, jeuet peugah dakwah. Ureuëng minta rezeki bak dakwah, kamoe pih cukup seumangat meuseulaweuet keupada Nabi. Kop seunang, tapi uroe nyoe hana jeuet peugét lé tanyoe. Akankah lagée nyoe untuk akan datang mi meutuwah? Tolong dicamkan, neuboh dalam pemikiran-pemikiran dan beukayém taseumiké teuntang nyan mi meutuwah. Bék sampai ukeue hana lé perayaan Maulid, hana lé sapeue-sapeue. Nyoe hana soe meupingat-pingat lé. Yang kita sesalkan, Perjalanan lôn tuan nyang cukup sedih, daerah Langkahan, Aceh Utara. Langkahan, Aceh Utara, ban troh lôn keunan neukheun lé Pak Camat. Ha, juga ada Bapak Dandim, neukheun lé beliau, "Teungku," kebetulan ureuëng Pidie cit, Komandan Kodim inan, Danramil, Danramil bék salah nyoe, daerah Langkahan. Beliau orang Pidie. Neukheun lé gobnyan, "Teungku, enteuk watée neuék dakwah, watée geuwoe masyarakat, droeneuh bék down. Arti jih bék hana tuoh lé peugah haba. Hinoe Teungku kan hana galak ilée keu dakwah." Man lôn peugah ilôn nyoe keujeuet ramé that troh ureuëng meuribée, karena peugét dakwah hana meugampông inan. Peugét per kecamatan. Ha, jadi kan ubena gampông nyang woe kecamatan kan cukup jai. Jadi lôn tanyong bak Bapak Danramil, "Pak, meunyoe neupeugah hana galak keu dakwah, bukankah ini luar biasa, Pak? Nyoe hantom lôn eu nyoe pengunjung dakwah meuribée nyoe, Pak, jai that-that." "Beutôi, Teungku. Ha? Nyoe kon jak deungoe dakwah, Teungku. Jak preh lagu awaknyan." Keubeutulan ilôn malam nyan meusigoe ngon aneuëk Abakar AR, Kamal Abakar AR. Watée bak peungumuman ideungoe Kamal Abakar AR, ibeudôh lam lungkiek WC dum ijak jak deungoe lagu rupanya. Teuingat lôn, "Ya Allah, nyoe kiban cara droe ku malam nyoe." Lôn peuingat bak beliau nyan, si Kamal, "Kamal, enteuk lagu nyang bernuansa Islam." Ha, kan nyang bernuansa Islam. Bék lagu-lagu nyang biasa bak kaset-kaset nyan. Ha, kita uroe nyoe dakwah mengajak orang untuk kebaikan, kembali kepada ajaran agama. Jadi setidaknya selingannya pun harus bernuansa Islam. Nyan gét. Meulagu lé Kamal, bék salah lôn lé nam boh meulagu. Nam boh. Ék tadeungoe memang kan? Bernafaskan Islam. Ka treun nyan, ék teuk lôn. Teungoh mukadimah kepada para sahabat, nyan sampai salah deungoe lôn, ibeudôh ureuëng meukelompok, bam, bam, bam. Hai, hôi lé, hôi lé, hôi lé. Nyan ho neujak? Ho neujak? Ka neubeudôh nyan ho neujak? Neuci jak woe, neuci jak woe, keuneuk meudoa bak Allah Taala, beugeupeutrön geulanteue, beujitak beuabéh ma neumalam nyoe. Han geubeudôh han woe lé ureuëng geudong nyoe. Neuci woe, neuci woe, neuci woe. Hana pun na mayang-mayang. Nyang inoe keuneuk meudoa, ci woe. Nyang keu bak geudong nyan ju hana lôn keu mukadimah, lôn dakwah aju geulupang, geulupang, geulupang. 3 jeuem siteungoh neubi lé Allah meusidroe tan soe woe. Kon nyang peureulée keuneuk peugah kon nyan mi meutuwah. Meunyoe ureuëng ka hana galak lé keu dakwah, nyoe pat di Aceh Jaya, Krueng Kala, Aceh Jaya. 5 minét leubeh meuratéb Teungku Imum lam meulasah. Irhom lasah. Bam, bék treb-treb that, karu. Jeuet lom keu bansa Aceh, coba bayangkan. Nyoe han mustahil singoh tamong bak daerah geutanyoe. Bak gob idéh watée tanyong, "Peue cara lé nyang ramé-ramé?" "Nyoe teuk malam dakwah." Dakwah nyan kiban roh? Hana jiteupeue lé, hana neumicrét nyan dum nyan. Coba bayangkan mi meutuwah. Nyoe akan menjadi saboh penyesalan yang luar biasa. Geutanyoe ureuëng Aceh, dari nek-nek tu droe teuh jameun. Memang ka memang lagée nyoe tanyoe adat droe teuh. Ha, ka jeuet keu buet nyang ka lagée wajéb nyoe. Memang teukalon dalam Al-Quran nyan memang na peurintah nyang geupeugah mulod nyoe. Ha, bék peugah lé awak nyoe hana peugah mulod nyan, hana peurintah Quran, hana peurintah sunnah. Buku ka puliek inan, padé nan, cit puliek Quran. Na goe geupeugah lé Allah geuyue peugah mulod. Tapi bék niat seutôt, "Ya ayyuhalladzina amanu maulidur rasul." Hana nyan. Kiamat donya atan. Dalam surat Yunus ayat ke-58, "Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu, huwa khairum mimma yajma'un." Nyan adalah satu ayat yang memang menjurus kepada neuyue peugét khauri mulod. Untuk lebih kurangnya, meunyoe peureulée penafsiran beuleubeh detail, nanti bisa ilikot mantong. Na peue laén keuneuk peugah lom. Nyang bék peugah, maka mi meutuwah, sayangilah keluarga geutanyoe. Nyan neukalon watée geuceurita masalah nabi-nabi, keindahan, kiban lagak nabi tanyoe, ganteng, akhlak lagak, bak dakwah. Ya, ideungoe lé aneuk-aneuk geutanyoe, lagak Nabi Muhammad, walaupun dia hana meurumpok. Tapi aneuk-aneuk geutanyoe iteumé deungoe, peurumoh geutanyoe geuteu'oh kiban Khadijah, kiban peurumoh-peurumoh nyang laén keupada Rasulullah, dan suami geutanyoe beujeuet geucok contoh bagaimana akhlak Rasulullah ngon peurumoh dan aneuk-aneuk. Nyoe keuh masa tapeugah-peugah akhlak Rasulullah. Pak nyang taduek tapeugah, ini merupakan bimbingan yang paling luar biasa. Karena akhlak dari Rasulullah itu Allah yang menyanjung. Geusanjung lé Allah Taala akhlak dan kebaikan Rasulullah. Mulia. Neukalon watée neutanyong lé Allah Taala keupada ulul azmi, sidroe-droe, "Soe gata Ibrahim?" Neuseuôt lé Ibrahim, "Lôn Khalilullah, kasih Allah." Lagak that. "Soe gata Musa?" "Kalamullah." Mandum na pangkat maséng-maséng neujok lé Allah. "Soe gata Isa?" "Lôn Ruhullah." Artinya, ruh saya, apa kheun, lôn jeuet kon melalui proses hubungan suami istri ma ngon ayah lôn, tapi lôn langsung neutiup oleh droeneuh ya Allah Tuhanku, lôn neujadikan tanpa ayah, Ruhullah. Watée ketika Allah neutanyong kepada Nabi Muhammad, luar biasa mi meutuwah, terharu geutanyoe. Soe gata Muhammad? Lôn aneuëk yatim, ya Allah. Subhanallah. Lôn aneuëk yatim, ya Allah. Apa salahnya oleh sidroe Nabi geutanyoe nyang mulia? Soe gata Muhammad? Ya Allah, meunyoe hana reuncana neupeujeuet lôn, awak nyoe pih tan. Kan jeuet geujaweueb, kan? Tapi hana geujaweueb. Nyang ban mulia, maka kagum Allah bak watée nyan, "Han salah lôn piléh gata, hai Muhammad, sebagai kekasihku," kata Allah. "Wa innaka la ala khuluqin azim." Sesungguhnya, hai Muhammad, itu kata Allah. Artinya apa? Allah nyang geusanjong luar biasa akhlak Nabi geutanyoe. Ha, sesungguhnya gata, hai Muhammad, mempunyai perilaku, adab, sopan santun yang sangat agung sekali. Luar biasa. Inilah kita contohkan kepada aneuk-aneuk dan keluarga-keluarga geutanyoe. Hana pat taneuk cok contoh laén. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Adalah contoh tauladan yang baik itu ada pada diri Rasulullah. Maka ngon tapeuduek dakwah mi meutuwah, tiep malam na soe peugah riwayat perjuangan dan kehidupan Rasulullah yang mudah-mudahan jeuet tacok tangui dalam kehidupan geutanyoe siuroe-uroe, mangat seulamat geutanyoe dunia wal akhirah. Mi, lôn tanyong bacut, lôn tanyong bacut. Nyoe phon lôn tanyong bak droeneuh. Malam nyoe ureuëng agam dit tanyoe, peue le korban konflik nyoe peue? Ha, le ureuëng inong. Nanti baik lagée neupeugah lé Abu bunoe. Inoe bungong ka macam-macam na nan. Ilôn na pernah lôn baca sigoe nyan bak internet. Na bungong nan jih janda bolong. Peue kuraja ureuëng boh nan bangai nyan. Tamita janda-janda laén, hanjeuet janda-janda bakso taboh nan. Bak-bak bungong macam ka ureuëng tengok. Hanjeuet keu contoh. Mi. Kon na ureuëng mumé jameun nyang lôn keuneuk ceurita. Kareuna tanyoe meunyoe peureulée aneuëk teuh beumulia, beumuadab, watée lam kandungan, nyoe geuyue jaga. Neukalon Aminah mi. Ini contoh. Aminah watée neumumé, jareueng. Bahkan cit hantom neuteubiet pih. Hana niat teubiet, niat jak bak keudè nyan, niat bloe minyeuk makan, niat bloe aneuëk pala, hana neuteubiet rumoh. Sampai-sampai ureuëng sekitar itu mempertanyakan, "Apakah Aminah sakit?" "Kon, kon." "Pakon han teubiet?" "Teungoh mumé." Han neuteubiet. Ipat neukurong neujaga, neujaga nyoe boh até nyoe. Bék sampai teumé kalon nyang hana jeulaih dum, diikot nyoe. Peulom lagée hai jameun. Kan geujaga bék sampai teumé kalon nyang ceurapée-ceurapée plueng nyan. Duek i rumoh keudroe. Geutanyoe uroe nyoe ka rata simpang trok tu. Simpang Beureunon keudeh lé. Troh tajak keudeh. Hana meudalée. Cuma nyang keuneuk peugah, ureuëng mumé jameun ka na geutôb nyoe. Ya, bang geutôb. Leubeh-leubeh tanyoe ka 6, 7 atau 8 buleuen. Ya kan ka, nyoe ka jeuet tapeugah bab nyoe lé ujeum lé. Nyoe ka jeuet tapeugah hana lé neumiet cirit nyoe. 12 tahun ke atas, nyoe ka jeuet peugah. Ha? Neukalon mi siat teuk, siat teuk neukalon keunoe. Watée mumé jameun 6, 7 atau 8 buleuen kon ka meuri that bacut jih. Mudah-mudahan bék kureueng sopan dan meuáh kepada umi-umi ayah, nyoe kon tajak peugah haba kuto, tajak peugah masalah adab. Geutôb lé mak tanyoe jameun, ha? Mami-mami tanyoe jameun geutôb. Ho nyang geuteubiet, geuteubiet, kamoe tôb, meujaga. Artinya apa? Kita sayang kepada kandungan yang ada di dalam kandungan ini, tatôb. Ada kalanya dia wanita. Aneuk tanyoe nyoe calon, calon, calon aneuk nyoe inong, singoh beuitem tôb aurat. Beuteuoh jaga droe, beuteuoh beumeuakhlak ureuëng beumeuadab, hinoe kon tajaga. Sabe dalam rateb tameudoa, tameulakée bak Allah beujroh aneuk nyoe. Kan demikian. Ada kalanya meunyoe agam pun lagée nyan, beumeuadab, beutôb aurat, beugét akhlak aneuk nyoe, tajaga. Nyan jameun, jameun hana peuneuk keunoe jameun nyan. Lôn neuk tanyong uroe nyoe na meunan cit tunyok sidroe, soe na nyoe? Na? Hana. Peugah bak suami peulom nyang baru-baru meunikah, "Bang, lôn neubloe bajée gamis." Gamis nyang na beuneung teungoh, bang. Jadi watée tasôk jih meubeuneung inoe, itarek kan beurat keudeh hi meunoe. Bloe lakoe pih tungoe. Hana muphom teupeu bloe, sôk teuk bajée gamis, teng-teng teuk pruet. Nauzubillah. Ya, meulam. Nyan tumpang jih na beusoe siku, ureueng inong na beusoe siku likot nyan. Peucukok bacut jak di bak-bak keudè. Bang, nyan dudu. Ci neueu ureueng meukat nyan ho geu-eu, na geu-eu ateueh droe tanyong nyan. Bang, nyan. Di ureueng meukat nyan, nyan. Bang, nyan peudum, nyan keunan. Nyoe tateng hana adab. Nyoe tateng-teng keunan. I ureueng inong tanyoe meunoe kadang-kadang mak tapike kan. Iga nyan geuba nyan geujak peudeuh bak gob. Ah, beres suami lôn nyan hasil lah. Man suami gob hanjeuet i. Kan mumang nyan. Peue jak peuleumah nyoe hana malèe, hana adab. Tôb nyan singoh-ngoh, bèk lé meunan. Nyang ka keudroe nyoe, jinoe keu ureueng agam teuma. Ayah geutanyoe kan, meunyoe tateupeue ureueng inong mumè nyoe hék that. Brat. Nyang keujeuet droeneuh bèk-bèk salah ureueng inong, neupeuduek lé paleuet, neupeuduek tapak. Nyoe syeuruga bak kèe beuh, paham? Nyoe syeuruga bak kèe beuh, paham? Pajan ka neubloe-bloe syeuruga droeneuh. Hék meungandong ureueng inong ayah. Hék. Neukalon watèe geuéh kan hanjeuet timang, hanjeuet meunoe, hampa meudeh. Leubeh-leubeh watèe ka 6, 7. 7 buleuen nyan hampa pan. Geuéh timang sang-sang kon. Peue kai grôp-grôp nyoe. Peue kai balek-balek, geubalek, nyoe meunoe pih kon, nyoe meunoe pih kon, kiban syedara. Teuk ka poh 12 malam nyang watèe lingkeue antara poh 12 keuneuk poh 1 kan ka leupie cuaca. Nyan ka laén lom keuadaan pruet nyan, bak geupeunyum-peunyum ka laén. Nanti ka ié seusak ureueng inong. Kheun lé ureueng agam, "Eh, peue nyan, bèk peutakot-takot lôn. Peue nyan? Kan bang nyoe ho kai ék bang, kai ék bang, nyoe ho watèe." Peue buet nyoe miet keunoe? Keu nyang ho ka. Nyang laén, laén model laén lom u likot. Mudi, bang, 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 bang. Peue nyan ka lagèe ureueng sakét keuieng, ka neuk miet nyang ho sangka u likot nyoe. Peue buet u likot ka that na teuh. Peue buet neuk miet u likot. Macam, ya periksa, ya periksa. Nibak bang ya periksa. Gadoh periksa sabe-sabe. Ka jak keudroe lé keudeh lé. Nyoe bèk gasa-gasa that. Ureueng inong mi teungoh mumè beugöt-göt su teuh bacut. Bèk talakèe peuduek paleuet. Bèk tacarôt-carôt. Hék tameungandong ayah. Ya, lôn peugah ngon nyan. Ayah, hék tameungandong. Meunyoe hana patéh ayah hék that tameungandong, coba tes. Gadoh ureueng geutanyong meunoe, "Teungku, jeuet tates meungandong?" Kiban hanjeuet. Keupeue bèk deungoe lé ureueng droe nyoe kamoe sabe-sabe agam nyoe. Ayah, neuwoe nyoe, neuwoe. Lakèe ju bajèe daster ma aneuk miet saboh. Ho teuma bajèe daster nyang ka tuha-tuha peuduek inan saboh. Peue nyan? Tapeuduek ju gata bèk lé that teumanyong. Lôn eu Teungku Putéh malam nyan geupeugah Po Tra nyan, keuneuk buktikan haba geuh nyan nyoe peue kon. Neupreh watèe geujak khauri geuh nyan, watèe hana ureueng, watèe na ureueng malèe deh tapeugah nyan nyoe. Engka leupah geujak ureueng mandum, tasut lé bajèe nyoe mandum. Ha? Engka tinggai luweue cut nyan. Nyoe neupeurati beugöt ayah, neupraktek, neupraktek, ata lôn peugah neupraktek. Karena ini kenyataan. Neucok ju tabung gas 3 kilo nyang LPG nyan. Neucok ju karet bai tangen, neuikat bak pruet neuh. Neusok ju bajèe daster nyan, neueu kiban. Ikheun lé ureueng meunoe, "Man Teungku, 3 kilo bak pruet teuh." "Peue 3 kilo? Nyang ureueng inong aneuk miet watèe lahé na nyang 4 kilo singoh." Aneuk miet, gohlom 4 droe gohlom. Gohlom ék, i, ék, ui, i, meutateupeue-teupeue pih tan. 16 kilo sigoe geucéng-téng nyan. Tapi keuneuk keu keuleubehan ureueng inong teuh geubri lé Allah. Nyan dum ka raya, ureueng inong teuh geujak mantong meunoe. Nyan ilôn seumiki nyan, meunoe jak. Itanyoe agam ayah, ci neulhat aju gas LPG nyan lam pruet pakèk bajèe. Ilôn teujalok kukon lagèe biasa tajak. Nyang meunoe. Hanjeuet tajak karena kon pakaian, kon buet tanyoe nyang hana putéh ates. Maka kasihanilah mereka. Nyang tanyoe ureueng inong pun demikian. Ngon lakoe bèk gasa-gasa that mi meutuwah. Nyan neukalon Aisyah, tanyoe ka lalè teumpat tapeugah-peugah. Peulom uroe nyoe ka meulagu-lagu awak nyoe. Mi teuh tapeugah keu Rasulullah meunan mi. Na cinta neuh keu Nabi, na seunang neudeungoe haba keu Nabi meunan mi. Seunang. Tameuseulaweuet sigoe troh keu Nabi jeuet. Raya keudeh ureueng seuôt, enteuk neueu na roh geukheun mah. Salatullah wassalam, salatullahi wassalam ala man uhiyal Qur'an, salatullahi wassalam ala man uhiyal Qur'an wa ali. Hana neukheun kan, hanjeuet nyoe. Atau nyang jeuet mantong neukheun. Nyang tanyong hanjeuet nyoe. Ah, na neupeugah droeneuh, le nyang jeuet-jeuet le bak lôn. Lôn keuh nyang jeuet droeneuh jeuet. Kya hua? Nyan peue? Bang tanyong ilôn peue na hawa. Tera wada. Na hawa bada. Wo kasam. Bada nyang kamu bèe masam. Eh, neu. Seulaweuet tapakat han jeuet neu, tagurai droeneuh. Atau nyang jeuet beujeuet cit. Nyang jeuet droeneuh. Shalla alaikallahu ya Adnani, ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani. Kan kok carông. Kheun ju siat. Han neukheun, carông that ureueng droeneuh. Watèe teungoh lôn kheun ka, "Bak meunan, bak meunan, keudeh, bak geukheun sidroe, bak geukheun sidroe." Tanyoe inoe ka tarék, ka teusel lidah-lidah di gobnyan dulu. Watèe ka taim tanyoe, "Neukheun, neukheun, neukheun." Phon tameuseulaweuet jeuet, jeuet. Nyan sidroe di ubah kiban. Hana kompak, ha, meunan jih. Nyang meuseulaweuet mi, hikmah meuseulaweuet keu Rasulullah luar biasa mi meutuwah. Nyan tanyoe tapeugah acara kan maulid, umpamanya bunoe atau kapan saja. Malam nyoe tapeugah dakwah. Lam dakwah malam nyoe,